Komite Nasional Keselamatan Transportasi membenarkan temuan tim evakuasi di perairan Tanjung Karawang pada Kamis pagi adalah bagian dari kotak hitam milik pesawat Lion Air tujuan Jakarta Pangkal Pinang yang jatuh pada hari Senin lalu. Nantinya bagian dari black box atau kotak hitam tersebut akan dibawa ke kantor KNKT untuk dicek isi percakapan pilot tersebut. Saat ini KNKT juga mengadakan pertemuan dengan pihak Boeing di kantor KNKT di Jalan Medan Merdeka Timur, Gambir, Jakarta Pusat untuk penyelidikan jatuhnya pesawat Lion Air. Kemungkinan salah satu dari bagian black box. Salah satu dari dua black box. Oh, jadi ada dua ya Pak, yang FDR sama CVR. Tapi belum tahu itu yang bagian mana ya Pak? Iya. Pertemuan yang soal sama Boeing tadi gimana Pak hasilnya? Iya, kita saling sharing information. Dari informasi. Ya, saling kita masih inisial. Belum detail. Belum detail. Nanti teknisnya gimana Pak? Kalau black box yang sudah ditemukan, apakah akan langsung dibawa ke sini atau bagaimana teknisnya seperti apa? Dibawa ke sini. Bawa